Пирӗн Канаш чукун ҫул хули ҫеҫ мар, вут-ҫулӑмпа харсӑр кӗрешекенсен монохули те. Вӗсен мухтавлӑ паттӑрлӑхне асра тытма тата Канашри пушар хуралӗ 90 ҫул тултарнӑ тӗле пушарнӑйсем сквер уҫма йышӑннӑ. Ҫак кунсенче унта пирвайхи утӑмсем турӗҫ. Уява МЧСӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем, ветерансем, кадетсем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Аллея варринче постамент пулӗ. Унта 1984 ҫулта кӑларнӑ Урал йышши пушар автомашинине вырнаҫтарӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак тимӗр урхамах инкек-синкекрен хӑтарнӑ ҫӗре нумай хутшӑннӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура. Сквера уҫас умӗн автомашинӑна реставраци тӑвӗҫ. Урал пушар автомашини ҫак вырӑна вырнаҫса ларӗ. Унта хальлӗхе чул хурса палӑртрӗҫ. Пушарнӑйсене халалланӑ палӑк тавра тротуар сарӗҫ, клумбӑсем лартӗҫ. Кунтах пушар хуралӗн историне сӑнлакан стенд та пулӗ. Митинг вӗҫленсен уява хутшӑнакансем Канашри пушар чаҫӗ ҫывӑхӗнчи паркра асӑнмалӑх чӑрӑш лартрӗҫ. Йывӑҫ лартма хисеплӗ ватӑ Александр Щетинин та хутшӑнчӗ. 88 ҫулти пушар хуралӗн ветеранӗ чылай ҫул Канашри пушар чаҫӗнче вӑй хунӑ.